Cov zoo nraug caij tej lub tsheb Audi mus tso tej lub tsheb pov mam zoo nkauj ntawd, Ferrari tej ntawd, Ferrari tej ntawd lawv tsis yuav nej ib zaug os na, khem lawv muaj muaj nyiaj lawv tsis yuav nej, thiab nej nrhiav tsis tau ib tug txiv zoo rau nej thiab. Tsis tas li ntawd txhob tuaj nug kuv tias koj puas kam nrhiav txiv ua peb, kuv tsis paub nrhiav txiv rau nej na, kuv paub nrhiav nyiaj los ntawm kuv tus kheej, kuv paub khwv nyiaj xwb, kuv tsis tau nrhiav txiv dua los yog kuv tsis nyiam nrhiav txiv rau nej na. Es nej txhob tuaj nug kuv li ntawd thiab. Muaj coob leej ntau tus nej twb nug li ko los yog tab sis tsis yog, kuv tsis nyiam li ntawd na. Yog kuv paub kiag ib tug poj niam es nws hais tias nws nrhiav nrhiav txiv rau cov me nyuam ntxhais Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog tuaj mus yuav txiv nyob teb chaws no no ces kuv ntxub ntxub nws heev li os. Yog vim cas kuv ho ntxub ntxub nws na? Yog vim tias nws coj nej tuaj ua dev poob zoo na, nej puas paub? Lo lus no hais tias ua dev poob zoo no ces txhais tau tias nws coj nej tuaj ces nws muab nej muag tag lawm ces nws tsis aus nej lawm os, nws tsis quav ntsej nej lawm na. Qhov no yog ib qho tseeb los ntawm Nkauj Lig tus kheej uas kuv lub qhov muag pom kiag los yog kuv lub qhov muag paub los yog kuv pom kiag ntawm kuv tus kheej li ntawd na. Ok, es nej sawv daws tsis txhob xav xav tuaj teb chaws Suav no. Yog nej nyob teb chaws Nyab Laj teb, nyob teb chaws Nplog teb nej nquag nquag ces nej yeej nplua nuj na, tab sis tub nkeeg ces nyob qhov twg los yeej tub nkeeg ces yeej tsis tau noj. Txawm koj tuaj txog Suav teb no koj tub nkeeg los koj yeej tsis tau noj. Koj nyob Nyab Laj teb koj tub nkeeg los koj yeej tsis tau noj li ntawd na. Ces yus nyob Nyab Laj teb yus nquag nquag ces yus yeej muaj muaj nyiaj rau yus siv kawg, yuav kom noj tag tsheej niag plag kom yus pub rau lwm tus no mas tsis muaj, tab txaus noj txaus haus yus yeej muaj na. Ces peb nyob lub teb chaws twg yog peb nquag nquag los ntawm peb tus kheej, peb qhib peb lub siab mus khwv noj khwv haus, ces txhais tau hais tias peb yeej muaj nyiaj ib yam li lwm tus thiab li ntawd. Tsis yog hais tias ub lub teb chaws no nplua nuj kuv ces mus, lub teb chaws Amelikas nplua nuj kuv ces pais tim Amelikas, lub teb chaws Suav no muaj nyiaj kuv ces pais lub teb chaws Suav no. Koj xav tias koj tuaj txog koj cia tau nyiaj tab sis tsis yog na. Koj tuaj txog koj txom txom nyem os. Koj tuaj txog koj ib lo lus tsis paub, koj tsis paub mus ua noj, koj nyob tsev zov me nyuam xwb, koj txom txom nyem os. Koj twb tsis muaj khaub ncaws hnav, hnav Suav twb tsis yuav khaub ncaws koj hnav, Suav tseem mus khaws lwm tus li khaub ncaws rau koj hnav. Es peb nyob lub rooj teb twg los yog peb nquag nquag, nej nquag nquag ib yam Nkauj Lig no ces nej tau noj ntag os, hais tiag os. Nej nquag nquag ib yam kuv no mas nej tau noj ntag. Nej nquag nquag ib yam kuv no, nej nquag nquag es nrhiav noj nrhiav haus los ntawm nej tus kheej ces kuv qhia nej tias tsis txom nyem nyiaj txiag rau nej tus kheej. Txawm nej yuav mus txog teb chaws Amelikas los nej tus txiv khwv noj xwb ces nej yeej txom txom nyem os. Nej tsis txawj khwv noj ces nej yeej txom txom nyem rau ntawm nej tus kheej. Yus xav xa me ntsis nyiaj los yus yuav saib yus tus txiv lub qhov muag seb nws lub qhov muag yuav txiav mus rau tog twg rau yus. Nyob Suav teb no los yeej ib yam nkaus. Yog koj tsis muaj nyiaj es koj tos nws nyiaj xwb ces lawv, koj zoo ib yam tus me nyuam aub, lawv saib koj tsis muaj nqis os. Ok, lawv saib koj tsis muaj nqis. Ho Suav teb no los yeej ib yam nkaus. Es nej txhob tuaj nug kuv hais tias Nkauj Lig, peb xav xav tuaj txog Suav teb, peb xav xav tuaj Suav teb thiab nej tsis txhob hu tom Facebook rau kuv. Nej hu rau kuv, kuv tsis teb nej los zoo nkaus kuv niam khib oom dhau, kuv muaj plhu dhau lawm. Ho kuv ho teb nej los nej hais nej cov lus kuv tsis paub teb rov qab rau nej li ntawd na. Ces yog nej cov uas tau hu xov tooj nug kuv los yog hais ntau ntau yam, es nej txhob xav li cas na, kuv tsis yog cov tib neeg nrhiav txiv rau nej, kuv tsis yog cov tib neeg uas muag me nyuam Hmoob na. Kuv tsis yog cov tib neeg muag me nyuam Hmoob na. Ces ntawm kuv tus kheej yog ib tug tib neeg dawb dawb huv los ntawm kuv tus kheej, kuv ua tau li cas kuv noj li ntawd, kuv nyiam li cas kuv ua li ntawd xwb. Es kuv tsis yog es yuav ntxhua lwm tus me nyuam tuaj mus muag rau teb chaws Suav no los yog nyiam es mus muab lwm tus tib neeg coj tuaj mus muag es ib pob nyiaj rau kuv li ntawd, kuv tsis nyiam li ntawd na. Yog kuv pom cov poj niam li ntawd los kuv yeej tsis nyiam lawv ib yam nkaus, kuv ntxub ntxub lawv heev. Kuv ntxub lawv heev, yog tus me nyuam ntxhais ntawd es lawv cia li ntawd qhia kiag kuv es lawv tias lawv xav ntes tus tib neeg ntawd, ces kuv yeej nrhiav nom tswv mus ntes kom tau nws li thiab li ntawd os. Mas kuv yog ib tug poj niam zoo no na, ces nej sawv daws thov kom nkag siab kuv thiab. Qhov kuv tsis rub nej cov me ntxhais, cov poj niam, cov me nyab los yog nyob sab Nyab Laj teb tuaj nrog kuv hais lus saum no ces yog qhov teeb meem no es kuv thiaj tsis rub nej. Tej thaum uas nej xav tias Nkauj Lig, peb xav nrog koj hais lus tshaj plaws li os, tab sis tsis tau nrog koj hais lus. Nej hais nrog kuv kev noj qab nyob zoo tau mas, nej hais rau kuv kev lom zem tau mas, tab sis yog nej hais txog qhov yuav txiv xwb ces kuv tu siab li. Kuv tu siab, vim tias kuv twb tsis tau muaj txiv, kuv twb tsis muaj txiv ces kuv thiaj tu siab. Hi baby, kuv tus hlub los lawm, kuv tus hlub nrog tim Meskas los, ces yuav no peb pib kev lom zem. Nyob zoo baby. Hais tus hlub, baby, hnub koj ua hauj lwm los baby? Lawv tus hluas nraug no mas hluas nraug mob dub xwb. Nkauj Lig, kuv xav los nrog koj pheem thiab os. Tau mas, tau mas, pas tas kuv twb rub koj tab sis koj